Сёстры з мёртвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Kyrie eleison, Christe eleison, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Ойче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца Единый Божа, змилуйся над нами, Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молись, Мати ласки Божией, за нас молись, Мати милосердности, за нас молись, Мати пречистая, за нас молись, Мати беззаконная, за нас молись, Мати непорушная, за нас молись, Мати невинная, за нас молись, Мати намилейшая, за нас молись, Мати найцудовнейшая, за нас молись, Мати доброй роды, за нас молись, Мати Створителя, за нас молись, Мати Избавителя, за нас молись, Пана наймудрейшая, за нас молись, Пана хвалы годная, за нас молись, Пана прославленная, за нас молись, Пана могутная, за нас молись, Пана ласкавая, за нас молись, Пана верная, за нас молись, люстра справедливости, за нас молись, столица мудрости, за нас молись, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молись, святыня хвалебная, за нас молись, святыня славная побожности, за нас молись, ружа мистичная, за нас молись, вежа Давидова, за нас молись, вежа с кости слоновой, за нас молись, Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prasławne zastupnictwa Najświęciejszej zawsiody Panny Maryi, maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Найпрыгажэйшая падзяка за Божыя дары, дзяліцца імі з іншымі. Адметная рыса любові заключаецца ў тым, што таго, хто любіць, любоў прыліваецца на тых, хто побач з ім. Любоў імкнецца даваць сябе. У гэтым яе сутнасць. Любоў заўсёды скіравана на таго, каго хоча ўзбагаціць. Аднак найбольш дзіўна вось што. Чым больш любоў дае, тым больш мае сама. Клемас Брэнтана заўважыў: толькі любоў ведае, як, даючы сябе іншым, узбагаціцца самой. Любоў, скіраваная на іншых, гэта акт удзячнасці за вялікае дабро, атрыманае ад Бога. Хто не здольны дзякаваць, той не здольны любіць. Аднак наша любоў не можа быць толькі паказной, скіраванай на ўсіх людзей, якія вакол нас. Яна павінна мець свой канкрэтны прадмет. Яна павінна вымярацца ўчынкамі. Рычард Дэмер сказаў: крыху дабрыні ў адносінах да іншага чалавека больш варта, чым любоў да ўсяго чалавецтва. З гэтай любові Хрыстус не дазволіў нам выключыць нават ворагаў. Сонца свеціць над добрымі і злымі. Чалавек не павінен ненавідзець таго, хто любіць Бог, тым больш, што нават ворагі прычыняюцца да нашага добра. Любі сваіх ворагаў, бо яны кажуць табе пра твае памылкі. Так кажа Бенджамін Франклін. Услухаемся ў словы маці Тэрэзы з Калькуты, якая просіць Божай любові. Пане, навучы мяне гаварыць так, каб мова мая не была як медзь звонкая, але навучы, каб я гаварыла з любоўю. Адары мяне уменнем разумець і дай веру, якая горы перастаўляе, але з любоўю. Пакажы мне ўсялякую любоў, цярплівую, якая не мае зайздрасці, не шукае прызнання, не памятае злога, не ўзвышаецца. Любоў, якая радуецца праўдзе, усё зносіць, усяму верыць, усяго спадзяецца, усё вытрымлівае. І ўрэшце, калі ўсе мае заганы і ўся недасканаласць выцвітуць і выткнуцца, я змагу пазнаць так, як я пазнана. Бо тады я стану, нават калі трохі мутным, аднак трывалым, адбіткам тваёй бясконцай дасканалай любові. Боскі Збаўца, дзякую табе за тое, што ты прыйшоў на зямлю, каб навучыць мяне гэтаму найбольшаму уменню любіць Бога і людзей. Ты прыняў чалавечую натуру, стаўся чалавекам, каб аддаць найвышэйшую хвалу Айцу і нам аб'явіць сваю боскую любоў. Ты сам узышоў на крыж, калі ніхто не сумняваўся ў тым, што ты да канца нас палюбіў. Учыні, каб і я праяўляў сваю любоў да людзей не словам, а ўчынкам, самаадданасцю і ахвярай. Няхай мая любоў будзе шчодрай на ўчынкі. Езу, дзейнічай ува мне, а праз мяне ва ўсіх, хто побач са мной. Няхай усе бачаць, які ты, Пане, добры, крыніца усялякай любові. Тваёй абароне аддаемся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды. Выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, Апякунка наша, Суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай.